Kámara Komérsiu no Indústria sei loke Sentru Formasaun Agríkola ida iha Betano. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hamutuk ho Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Autoridade Lokál no natar-na'in kolleita hare no iha momentu hanesan kuda hare no mós hakiak ikan iha suku Betano. Kámara Komérsiu Indústria halo diálogu ho komunidade agrikultór sira iha suku Betano. Iha diálogu ne'e, Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste husu komunidade atu oferese rai hodi harii sentru formasaun iha suku Betano. Vise-Prezidente CCITL hateten, sentru formasaun ne'e ho objetivu atu fasilita tékniku halo to'os no natar ne'ebé di'ak no oinsá halo adubu orgániku ba komunidade. Ohin ha'u diskursu ha'u husu tiha katak husi programa ne'e ita fó de'it ba ema ida rua, empreza ida rua tolu de'it. Entaun, ninia benefísiu ne'e ladún maka'as. Saida mak CCITL husi esperiénsia ne'e katak ita presiza harii sentru formasaun agríkola orgániku ne'ebé iha Same, ne'ebé sei hanorin ema, ema barak, natar-na'in barak, to'os-na'in barak, sei bele hola parte formasaun ne'e sei di'ak liu. Ohin ita husu tiha ona ba iha Prezidente Autoridade ho tan Diretór Agrikultura, sei bele oferese rai 10 ektare ida ba iha CCITL, hodi halo sentru peskiza, no mós sentru prosesamentu mós produsaun ba iha adubu orgániku, pestisida orgániku, no mós sira seluk para oinsá bele oferese ba iha to'os-na'in ho natar-na'in. I ida-ne'e ita sei hanorin para sira la presiza buka adubu husi liur, pestisida husi liur, maibé sira utiliza fila fali ai-horis sira ne'ebé iha natar laran, to'os laran, sai fila fali adubu ba ne'ebá, sai fali pestisida ba ne'ebá. I halo to'os ne'e sei sai baratu liután, halo natar ne'e sei sai baratu liután. Entaun, konseitu ne'e mak ita hahú implementa, i implementa ne'e Oekusi mós. Tanba ne'e mak ho sentru peskiza, sentru formasaun ne'ebé sei bainhira autoridade munisípiu Manufahi fó duni, sentru formasaun ne'e sei ajuda tebetebes inan-aman natar-na'in sira, to'os-na'in sira ne'ebé iha Manufahi para bele aprende. Jadi, ami bolu sentru formasaun ne'e la'ós saida, mas bolu eskola iha kampu. Eskola iha kampu ba agrikultura nian. Ha'u espera katak fulan ne'e ou fulan oin, Prezidente Autoridade hamutuk ho Diretór Agrikultura, SAMAF, bele oferese rai ne'e ba CCITL, i bainhira oferese ona, atividade bele hahú kedas ona. Xefe Suku Betano Filipe de Araújo deklara, komunidade Betano prontu atu oferese rai ektare 10 ba CCITL atu loke sentru formasaun. CCITL husu ba munisípiu kona-ba iha suku Betano, la dúvidas kona-ba rai ektare 10 ne'ebé maka atu lori halo atividade sira ne'ebé maka ohin husi CCITL informa. Ita hatete katak rai produtivu ne'e iha Betano iha. Agora, ohin ita ko'alia ona ho vise para orsida depois de atividade ida-ne'e hotu, ita la'o ba haree kedan fatin ne'ebé maka bele serve para oinsá atu implementa programa ida-ne'e. Depois ida-ne'e, ita identifika tiha fatin ne'e, ita halo koordenasaun ho rai-na'in sira para oinsá atu koopera hodi halo atividade sira-ne'e. Tuir planu, CCITL sei loke sentru formasaun besik komunidade agrikultór sira iha munisípiu ne'ebé mak iha poténsia ba agrikultura. Iha okaziaun ne'e, autoridade lokál sira hatudu kedas rai ba CCITL hodi loke sentru formasaun agríkola. Romualdo Neves, GMN.